L'eau chaude cascadait sur mon corps nu, enveloppant la petite salle de bain de vapeur comme un voile de secret. Soudain, la porte s'ouvrit avec un claquement sec, et Isaline surgit, les yeux brillants d'une urgence que je n'avais jamais vue chez elle. Sans un mot, elle franchit le seuil, ôta ses vêtements en un geste fluide et me rejoignit sous la douche, ses lèvres capturant les miennes dans un baiser qui fit exploser mon monde en 1000 éclats de confusion et de désir. Je m'appelle Mélina, et à 24 ans, j'avais fui la routine parisienne pour un échange universitaire à Barcelone, cette ville enivrante où le soleil danse sur les mosaïques de Gaudí et où les nuits s'étirent en fêtes interminables. Isaline, ma colocataire suisse-française, était arrivée en même temps que moi, avec son accent chantant et son sourire qui illuminait nos soirées sur la terrasse de notre appartement minuscule dans le quartier gothique. Nous partagions tout, les rires autour d'un verre de sangria, les confidences tardives sur nos amours passés, les promenades le long de la Rambla où les artistes de rue nous captivaient. Mais ce baiser sous l'eau, ce contact peau contre peau, avait tout changé. Je reculai, haletante, mes mains tremblantes sur ses épaules. « Isaline, qu'est-ce que tu fais » murmurai-je, le cœur battant à tout rompre. Elle me regarda, ses yeux bleus emplis d'une vulnérabilité rare. « Je ne peux plus faire semblant, Mélina. Depuis des mois, je te vois, je te sens, et ça me consume. » Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Barcelone devint le décor de notre découverte mutuelle. Nous marchions main dans la main dans les ruelles étroites du Bari gothique, où les ombres des cathédrales gothiques semblaient veiller sur nos secrets. Isaline, avec sa formation en littérature à Genève, me récitait des poèmes de Baudelaire en français, adaptés à notre réalité, tes yeux, deux joyaux où l'âme se perd. Moi, étudiante en art, je la dessinais en cachette, capturant la courbe de son cou, la façon dont ses cheveux blonds capturaient la lumière méditerranéenne. Notre appartement, avec ses murs craquelés et son balcon surplombant la mer, devint un sanctuaire. Les nuits étaient douces, emplies de caresses timides qui se muèrent en passions ardentes. « Tu es ma muse, Mélina » chuchotait-elle en traçant des lignes imaginaires sur ma peau. Mais au fond de moi, une ombre planait. Isaline parlait peu de son passé, et parfois, son téléphone vibrait avec des messages qu'elle effaçait rapidement. Je me convainquais que c'était rien, que notre amour naissant était pur, exempt de doute. Pourtant, les fissures apparurent vite. Un soir, lors d'une fête sur la plage de la Barceloneta, où les vagues léchaient le sable et où les feux de camp crépitaient, Isaline disparut pendant 1 heure. Je la retrouvai en train de discuter intensément avec une femme inconnue, grande et élégante, aux cheveux noirs comme la nuit. Quand je m'approchai, elle sursauta, et l'inconnu s'éclipsa. « C'était qui » demandai-je, la voix tremblante. Isaline haussa les épaules, une ancienne amie de Genève. Rien d'important. Mais son regard fuyant me hantait. Les jours suivants, notre intimité se teinta de tension. Je commençais à questionner, qui était-elle vraiment? Pourquoi fuyait-elle les conversations sur sa famille? Barcelone, avec son mélange de joie et de mélancolie, reflétait notre relation, vibrante en surface, mais agitée en profondeur. Un après-midi pluvieux, alors que nous visitions la Sagrada Familia, ce chef-d'œuvre inachevé de Gaudí qui symbolisait pour moi l'espoir éternel, Isaline s'ouvrit enfin un peu. Sous les voûtes élancées, elle murmura « Ma vie à Genève était un mensonge, Mélina. J'étais fiancée à un homme, pour plaire à mes parents. Mais je t'ai rencontré, et tout a basculé. » Ces mots me frappèrent comme une vague. Fiancée? À un homme? Je sentis une jalousie irrationnelle m'envahir, mêlée à une compassion profonde. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Elle pleura doucement, j'avais peur de te perdre. Ce moment nous rapprocha, nos mains entrelacées sous la pluie qui tambourinait sur les vitraux. Nous rentrâmes chez nous, et cette nuit-là, notre amour fut plus intense, comme si les aveux avaient libéré une passion retenue. Mais les secrets ont une façon de ressurgir. Quelques semaines plus tard, lors d'une balade au parc Güell, avec ses mosaïques chatoyantes et ses vues sur la ville, je surpris Isaline au téléphone. « Non, je ne peux pas revenir » disait-elle d'une voix brisée. « C'est fini entre nous. » Mon cœur se serra. Qui était à l'autre bout? Quand elle raccrocha, je la confrontai. « C'était mon ex-fiancé » avoua-t-elle. « Il ne veut pas accepter la rupture. » La trahison naquit alors, non pas d'un acte, mais d'un silence prolongé.
Pourquoi ne m'avait-elle pas tout dit dès le début? Notre relation, si belle, semblait bâtie sur du sable. Ce soir-là, nous nous disputâmes pour la première fois, nos voix résonnant dans l'appartement. Tu me caches des choses, criai-je. Elle répliqua, et toi, tu fuis tes propres démons, Mélina. Ton ex à Paris, tu en parles jamais. C'était vrai, j'avais fui une relation toxique avec une femme qui m'avait brisée. Mais cela n'excusait rien. Les jours suivants furent un mélange de réconciliation passionnée et de silence pesant. Barcelone, avec ses fêtes de la Mercey et ses feux d'artifice, nous offrait des distractions, mais le doute s'insinuait. Isaline devenait distante, prétextant des cours. Moi, je me perdais dans mes croquis, dessinant son visage avec une mélancolie grandissante. Un soir, elle rentra tard, les yeux rougis. « J'ai besoin d'espace, dit-elle. Mon monde s'effondra. Était-ce la fin? Mais au lieu de partir, elle s'effondra dans mes bras, confessant ses peurs. « Je t'aime, mais j'ai peur de tout perdre. » Nous passâmes la nuit à parler, à pleurer, à nous aimer. C'était le début d'une guérison, pensais-je. Pourtant, le destin en décida autrement. Le soleil de midi inondait notre terrasse, transformant les pots de géranium en explosions de rouge vif, quand le téléphone d'Isaline sonna à nouveau. Elle le saisit rapidement, mais pas assez pour que je ne voie pas le nom, Alexandre. Son ex-fiancé. Elle s'éloigna pour répondre, sa voix basse et tendue filtrant jusqu'à moi. Non, je ne rentrerai pas. C'est fini. Quand elle revint, son sourire forcé ne trompa pas, c'était rien, mentit-elle. Mais le mensonge était palpable, comme l'humidité de l'air barcelonais avant un orage. Ce jour-là, notre relation entra dans une phase de turbulence, où l'amour se mêlait à la suspicion. Je décidai de creuser. En fouillant discrètement dans ses affaires un acte que je regrettais déjà, je trouvai des lettres, des emails imprimés. Alexandre, un avocat genevois, la suppliait de revenir, parlant de leur vie planifiée, de la pression familiale. Pire, une photo, Isaline en robe blanche, riant aux côtés de cet homme. Mon cœur se brisa. Était-ce une répétition? Avait-elle vraiment rompu? Ce soir-là, je la confrontai sur la plage de la Nova Icaria, où les vagues murmuraient des secrets. Tu me mens depuis le début, hurlai-je, les larmes coulant sur mes joues. Isaline pâlit. Ce n'est pas ce que tu crois. J'ai rompu avant de venir ici. Mais il ne lâche pas, ses explications sonnaient creux. Et pourquoi gardes-tu ces lettres? Elle baissa les yeux, pour me rappeler ce que je fuis. La dispute escalada, nos voix se perdant dans le bruit des mouettes. Pour la première fois, je sentis la trahison comme une lame, non pas physique, mais émotionnelle. Les semaines suivantes furent un calvaire. Nous vivions ensemble, mais séparés par un mur invisible. Isaline multipliait les sorties solitaires, prétextant des recherches pour son mémoire sur la littérature française en exil. Moi, je me réfugiais dans l'atelier d'art de l'université, peignant des toiles abstraites où le bleu de ses yeux se mêlait au rouge de la colère. Barcelone, avec son rythme effréné, amplifiait notre drame, les fêtes de rue nous forçaient à feindre le bonheur, mais nos nuits étaient froides. Un jour, lors d'une visite au monastère de Montserrat, perché dans les montagnes, je tentai une réconciliation. Sous les arches anciennes, je lui pris la main, « Dis-moi la vérité, Isaline. » Tout. Elle hésita, puis avoua, « Alexandre est venu à Barcelone il y a 2 semaines. Il voulait me convaincre de rentrer. Je l'ai repoussé, mais... il m'a embrassé. J'ai rien fait, je l'ai poussé. Le monde vacilla. Embrassé? Même si elle n'avait pas répondu, c'était une trahison. Pourquoi ne m'as-tu rien dit, criai-je. Elle pleura, j'avais honte. Je t'aime, Mélina. C'est toi que je choisis. Cette révélation fut le catalyseur d'un haut tridimensionnel. Nous nous disputâmes violemment dans le train du retour, nos mots comme des flèches. Tu joues sur 2 tableaux, accusai-je. Elle répliqua, et toi, tu es jalouse de fantômes. À l'appartement, la tension explosa. Objets volèrent un vase, des livres mais pas de violence, seulement des cris et des larmes. Isaline partit en claquant la porte, me laissant seule avec mes doutes. Les jours suivants, je errais dans Barcelone comme une ombre,
le marché de la Boqueria avec ses fruits colorés me semblait fade, la fontaine magique de Montjuic un spectacle vide. Je repensais à notre début, à ce baiser sous la douche qui avait allumé une flamme. Était-ce perdu? Puis, un appel anonyme changea tout. Une voix masculine, Alexandre, laissez Isaline tranquille. Elle est à moi. Mon sang se glaça. Il était là, en ville, harcelant. Je compris alors la peur d'Isaline. Je la cherchais partout, dans les cafés du Raval, les bars de l'Exemple. Je la trouvai enfin sur le toit d'un immeuble ami, contemplant la ville. Mélina, murmura-t-elle en me voyant. Nous parlâmes des heures, déversant nos âmes. Elle raconta son enfance étouffante à Genève, la pression d'une famille conservatrice, son coming out avorté. Moi, je confessai ma propre blessure, une ex qui m'avait manipulée à Paris, me laissant méfiante. Nous sommes brisés, mais ensemble, on peut guérir, dis-je. Cette nuit-là, nous nous réconciliâmes, nos corps et cœurs se fondant sous les étoiles espagnoles. Mais la paix fut éphémère. Alexandre ressurgit, littéralement. Un soir, il frappa à notre porte, exigeant de voir Isaline. « Tu ne peux pas me quitter comme ça, hurla-t-il. Isaline, tremblante, le confronta, « C'est fini. J'aime Mélina. » Il rit amèrement, « Une phase ? Tu reviendras. » Je m'interposai, « Sortez. » La scène fut chaotique, mais il partit, non sans promettre de revenir. Ce fut le point de non-retour. Isaline décida de porter plainte, et ensemble, nous affrontâmes la police espagnole, nos mains liées dans l'adversité. Barcelone devint le témoin de notre résilience, les promenades au Tibidabo, avec sa vue panoramique, symbolisaient notre ascension au-dessus des tourments. Pourtant, les cicatrices persistaient. Isaline luttait contre la culpabilité, moi contre la jalousie. Nous consultâmes une thérapeute française expatriée, qui nous aida à naviguer nos émotions. L'amour vrai surmonte les trahisons, dit-elle. Nos journées se remplirent de petits gestes, un café au lit, un poème glissé dans un sac. L'Espagne, avec sa passion flamenco, nous inspira, nous assistâmes à un spectacle où les danseuses exprimaient la douleur et la joie, miroir de notre histoire. L'automne enveloppa Barcelone d'une douceur mélancolique, les feuilles des platanes jaunissant le long de la Passec de Gracia, tandis que notre relation atteignait un équilibre précaire. Isaline et moi avions surmonté l'orage. Alexandre il avait fini par repartir pour Genève après une injonction, mais les échos de la trahison résonnaient encore. Nous décidâmes de voyager, pour consolider notre lien. Direction Séville, la perle andalouse, où les jardins de l'Alcazar nous offrirent un havre de paix. Sous les arches mauresques, Isaline me murmura, « Ici, loin de tout, je te promets fidélité éternelle. » Ces mots, chargés d'émotion, ravivèrent la flamme. Nous dansâmes le flamenco dans une peña locale, nos corps synchronisés, symbolisant notre harmonie retrouvée. De retour à Barcelone, la routine universitaire reprit, mais enrichie de notre amour. Isaline excellait en littérature, analysant les œuvres de Colette avec une passion qui m'inspirait. Moi, je préparais une exposition d'art, mes toiles capturant l'essence de notre histoire, des abstractions où le bleu et le rouge se mêlaient en tourbillons sensuels. Nos amis, un mélange d'expatriés français et d'espagnols, nous soutenaient, organisant des dîners où les rires effaçaient les ombres passées. Pourtant, un nouveau conflit surgit, ma famille à Paris. Ma mère, conservatrice, appela un jour, « Mélina, qui est cette Isaline dont tu parles tant ? » Une amie. Je n'osais pas l'avouer. Isaline, sentant ma réticence, s'attrista, « Tu as honte de nous ? » Non, mais la peur du rejet me paralysait. La crise culmina lors d'une visite surprise de ma sœur, venue pour un week-end. Elle nous surprit en train de nous embrasser sur la terrasse. « Mélina. Tu es, » balbutia-t-elle. Je paniquai, niant presque, mais Isaline intervint, « Oui, nous nous aimons. » Ma sœur, après un choc initial, nous serra dans ses bras, « Tant que tu es heureuse. » Ce moment libérateur renforça notre couple. Nous parlâmes tard dans la nuit, et je réalisai que la vraie trahison serait de nier notre amour. J'appelai ma mère le lendemain, confessant tout. Sa réaction fut mitigée, silence, puis, « Donne-moi du temps. » Mais c'était un pas. Cependant, le destin frappa à nouveau.
Isaline reçut une offre de stage à Paris, pour une maison d'édition. C'est une opportunité en or, dit-elle, excitée. Mais cela signifiait séparation, elle partirait de moi. La peur m'envahit, et si elle rencontrait quelqu'un? Et si Alexandre ressurgissait? Viens avec moi, proposa-t-elle. Mais mes études manqueraient à Barcelone. Nous nous disputâmes, tu me laisses seule, accusai-je. Elle répliqua, c'est pour notre avenir. La tension monta, culminant en une nuit d'insomnie où nous nous tournâmes le dos. Le départ approcha. À l'aéroport El Prat, les adieux furent déchirants. Je t'aime, reviens-moi, murmurai-je, les larmes coulant. Isaline promit, toujours. Les 2 mois suivants furent un test. Appel quotidien, messages passionnés, mais la distance creusait un fossé. Isaline parlait de Paris avec enthousiasme, les cafés de Saint-Germain, les librairies. Je me sentais abandonnée, mes toiles devenant sombres. Puis, un silence, 2 jours sans nouvelles. Paniquée, j'appelai. Elle répondit, voix faible, Alexandre est réapparu. Il m'a suivi ici. La trahison ressurgit, non d'elle, mais de lui. Il harcelait, envoyant des fleurs, des lettres. Isaline, terrifiée, avait hésité à me le dire. Pourquoi, criai-je au téléphone. Pour ne pas t'inquiéter. Je pris le premier vol pour Paris. À son appartement temporaire près de la Seine, je la trouvai effondrée. Il ne lâche pas, sanglota-t-elle. Ensemble, nous affrontâmes, plainte à la police française, confrontation finale où je tins tête à Alexandre, laissez-la. Il partit, vaincu. Ce drame nous unit plus que jamais. Paris devint notre refuge temporaire, promenade le long des quais, visite au Louvre où je lui montrai mes peintres préférés. Tu es ma vie, Mélina, déclara-t-elle un soir sous la tour Eiffel illuminée. De retour à Barcelone ensemble, notre amour fleurit. Nous planifiâmes l'avenir, un appartement à Paris après les études, une vie partagée. Les conflits passés nous avaient rendus plus forts, plus humains. Isaline écrivit un roman inspiré de nous, un récit lesbien teinté de romantisme français, avec des touches d'espagnolade. Moi, j'exposais mes toiles, dédicacées à elle. Nos amis célébraient notre résilience. Mais la vie, imprévisible, apporta un twist final. Lors d'une fête à Madrid pour Noël, Isaline me surprit avec une bague, épouse-moi, en Espagne où tout a commencé. Les larmes aux yeux, j'acceptai. Pourtant, un appel de sa famille, ils acceptaient enfin. Le bonheur semblait complet. Le mariage fut un rêve éveillé, célébré dans une petite chapelle andalouse près de Grenade, avec l'Alhambra en toile de fond. Nos familles ma mère avait fini par venir, émues et amis nous entourèrent. Isaline, en robe fluide, rayonnait, moi, en tailleur élégant, tremblais d'émotion. Je te choisis pour toujours, jurai-je. Ce fut un happy end teinté de réalisme, nous savions que la vie n'était pas un conte, mais notre amour, forgé dans le feu des trahisons et des conflits, était solide. De retour à Paris, nous emménageâmes dans un appartement haussmannien, où les fenêtres donnaient sur les toits incés. Isaline publia son roman, acclamé pour sa profondeur émotionnelle, explorant les thèmes de l'identité lesbienne dans un monde conservateur. Moi, je devins professeur d'art, inspirant des étudiants avec mes histoires d'amour transcendant les frontières. Barcelone resta dans nos cœurs, nous y retournions souvent, revivant nos débuts sous la douche, ce baiser qui avait tout changé. Les années passèrent, apportant des défis, une maladie mineure pour Isaline, que nous affrontâmes ensemble, des disputes sur des banalités, résolues par des rires. Notre relation, kitschée de romantisme français, promenade au Luxembourg, dîner aux chandelles, était ancrée dans l'humain, pardon, croissance, empathie. Nous adoptâmes un chat, symbole de notre foyer. Un jour, des années plus tard, sur une plage espagnole similaire à celle de notre première dispute, Isaline me serra la main, sans ces tempêtes, nous ne serions pas là. Je souris, la trahison nous a appris la confiance. Notre histoire, dramatique et émouvante, prouvait que l'amour vrai triomphe, non sans cicatrices, mais avec une beauté profonde. Ainsi se termine notre odyssée, 2 femmes, unies par le destin, dans un monde qui évolue vers l'acceptation. Barcelone, Paris, l'Espagne et la France fusionnées en nous.
Et tout commença par une douche interrompue.